Stokers P312, þessi er 6 skota fastrengt, það er ræjótt þessa. Þessu þetta merkir eða maður er að skjóta svona, ítjekta því að fínt. Þetta er hérna 36 grina, það verkar eiginlega 42 grama og það sjálf ítjektar, bara svona. Það er mjög merkilegt, ég hef aldrei séð svona byssu sem er hálf sjálfvirk. Já.